bw'Omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakirembereria, Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo, omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakiremereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amang'e omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amang'e omoitongo gakiremereria ankio mboke buya. Yam. Naki ore? Yaya tori buya. Nki? Naki ore iga bono? Naki okansete emetema eye? Aya ndoche nare gochia, narora naratimoke iga iga akeire. Mbuyande. Igoro nabo nachete iga iga, gaki ngakoganya. Nabo naberete rogoro aria ngakoganya buna riria nagotebetie ngokoganya inde baka marogoba. Lakini nkamanya koumera omwana gete, kare korwa korwa maate iga, alafu abegete ekenyansa getandatandogete yaani mpaka okorora abana aba bare amaene naki bono bare iga. Abaibori batabwati gose naki? Baria ogotaka nobonge bare obonge. Igoro epromise eria nagotebetie nachete nero, naki nakoganyerete igoro lakini sikufaidika kupata. Igoro atanainge nyomba narenge ase omosani one, ase nare kwenda gokora egasi nachiete gokungoria abanto aya. Korwa abwo ngeika nyomba, lakini ngenda nkarara mwa omosani one. Lakini naki okororokana iga tori buya. Aye mbuya ande, mbuya ande. Bono nonyare kwenda oesibie tosoke? Buna mari nchaka gochukora. Gose korwa abwo orakanye. Nabo tokwenda, lakini bono gaki ng'aki togocha gotara naye rora buna ore na inche rora buna ande, tonyare gotara bori para tore naye. Nabo togotara shida teiyo. Sasa ma'am, sababu ya muda nataka nikimbie kwa kina Mokaya nione mbona hatusikizani vizuri, mbona hatuelewani na sababu lazima hiyo kazi nayo nimpe. So nataka nifike kwao niongee na yeye nijue at least shida iko wapi. Najua huwezi toa mtu kazi ama huwezi assume kila kitu iko sawa na ujaongea na mtu mwenyewe ujue shida iko wapi. Eh. Nabo kwarengereria buya omwana one. Bono egento kere ororo, ase eng'encho kwarengereirie igo, oyio na omoyo bwa ogwancha obwate. Aye imoka ogende, moumerane mokwane, naende nere na obomaene ng'a koigwanana more chinkwana, maybe agotebi ng'aki atagete korwa abwo rende, aragotebie ng'a otagete egasi, sawa, nagokaneria oria omanye komoa. Tindi nyambeki, naende buna inde igo omanyete, nkoro buna tinkoba level yaye. Inche ekero nare narenge seito, okonyora narenge ebesa nagora chianga naende nagora chianga. Lakini korwa buna nanyomete nanyora obogima bwane bwachenchire. Iga buna inde saii, teri yanga mbwate, omosacha mbwate nang'anchete. Lakini nonya nere tabwati besa ning'a understandeti. Ase amang'ana emechanganya mwensi tigere. Naende imagine nabo togoshare, nabo ngokwana ne chiane, gose nkoire eduka ogore nkogorere. Bono omanyete eshida nonya teri eyio. Nonye mama oyio mother in law yane amanye narure iga iga nachire gose ase, tagonsemi. Onye bono igoro tinarareti tinararete nyomba, buna nagotebia nararete mosani one, mama ase tagansete rahisi tagansete. Inki bono akogochandera iga? Mama agoteba aye nogete omwana oye. Omorogete style ki? Bono aye nomonto oraroge omonto? Agoteba buna akonya gotera tera agotera buna igoro, omobekete amariogo omobekete kabare. Ogochia nebori, eyio ne talent yaye, ituko niyo nanye gocha iga iga gose mokaye abe barimo ache agotara bosa. Inki oroche mama agontreateria iga? Ase nigo bakorora nta tiri gotaka omanyete namoiraneria okoba noborimo. Mokaye ogo, tari nchera tikomorigia. Igo achete gokaria ase ngotoka edoe naki ofisi yane, nkarora ng'a nabwate agatalent estyle gete iga tu. Nkarora naende nare omonto okorete ki? Obwate omo obwate omokia. Bono rende nkarora tiga nkore ki? Tiga mosupport ase ase nkonya ase nkonyara. Iga abisi yane eye ekorika abanto. Ofisi yane nkosupport ere abanto aba abagotera. Okobasupport ne chibesa? Aa tari besa. Like onye tobwati chibesa chibesa chiokogenda gochia gotera, nabo gocha nkore ki? Ngokwire amatera smart smart iga tu, akore ki? Amanyekane. Igo bono ekagera mokaye one agacha abisi yao gwateba agacha gokorigia. Nachete ororo iga, rende nkarora ng'a mbuya agotera, nkarora tiga nkore ki? Tiga mokonye ase nkonyara. Igo mpaka buna ararire isiko amatuko aya onsi pi ntana komorora, igo nomanyete ase agakare. Bono igo omong'ina ase akare, nkaete ase nabachete kogenda amang'ana ye chirori gochia Nairobi iga aria. Ankio nankio nkobara omonto. Manya bono ng'a omwana one atari gontebia nantebie, aonchogete, inche nakanire amang'ana ayio, oroche kende nakemobera. Onye ntagocha gokobwekania inchera igaa, manya inakobwekanirie, ayio ngocha komanya narenge. Inche buna mama omwabo, tari kong'akera buna ng'akere esimi antebie buna naki, mama, tincho tona gokumia ng'a ng'ai, gose mokaye agateba tiaro tindamanya, mama, tincho tona gokumia, igwa igwa ase ngakare. Nantebie igo natantebi ng'a nobobarimo obwo bwaye agachete, lakini bono oroche nabo nkona kweboria ng'a nkai bono bwaki bwaira rero neria gatato. Mokaye ntana komorora, Oroche tata onye tari aye gwachire gontebia, twandetire ang'e. Ng'ai nare gocha komanyera? Naigure kogokwana mokaye. Mokaye ning'o bono? Mokaye nomosacha one, nere onyuomete. Rende nyore kanyuomete, tang'anchete naende nkong'akia ere obwanchani bwonsi. Lakini bono omanyete echallenge ase ero, mama omwabo. Mama omwabo ang'angete pi, momura omwabo naro okombisa bote, na mosibi na tata omwabo, barabwo mangachete, naende nkobare eside yaye. Lakini bono mama na omoiseke oye nyaboke, yaani mbateti kondora nonya. Mama mosubati oye nandwane riroche, akondwania roche akangura ekebuya ateba tindakiri kobwata kende gionsi kiabo neba neyio. Bono mokaye ere naki agoteba, ekero akoigwa aywo onsi. Mokaye ngotema are gokwana mama omwabo lakini bono mama omwabo agoteba ere na ere nainche ning'o mama omwabo, naende ng'a takiri koigwera. Mokaye rende nkoba are eside yane. Lakini bono omanyete chinsa chinde agosinywa neki agokora, lakini gonseri kokwa agontebia timbase gosoka korwa mwane, rituko ndiyo nasoke rigori ero riekonseri. Lakini bono omanyete agochia aba amange amang'ana agochia agochia amange, bono ng'aki okomenya ase omwana. Lakini usijali nyamu mh family teiyo ere perfect, noroche naye ninche buna nde iga. Aya are minto ng'anche gokweresa ng'a nyamosi, timaeti ase torakore lakini teri mang'ana. Bono naki ogokora ndoche okoenda, naende ndoche embura yasarekire ndoche etete gotwa, hata imeanza kunyesha. Bono okogenda roche kogotwerwa. Gose tokire rende. Lakini nyuma totaratira, nintagete kwenda nipate kwa ile hoteli iko huko juu, ile Havana hotel. Ngagerete nabo kwenda oe dress, oche togende. Sawa. Tokire. Ntangokora. Omoitongo. This is why my administration came up with this initiative to help avail quality planting materials to the farmers. Abaremi m'ekaunti ya Kisii koborigwa gwesoanania ase oboremi chingaki bwabwatokerwe ekemeri gie chiavocado chia Hass. Onde taiyo twachorete nabanyamira, obwate manifesto yaye ogoteba nere nobokurumi bwoka amaete gokora. Abarai ase ekaunti ya Nyamira koborigwa gokorera abananchi amagenderero chingaki eng'ana y'obokurumi yagikerigwe. Beyond infrastructure, a thriving digital economy requires the presence of a sizable and highly skilled digital workforce. Omorai bw'ense William Ruto korao ogochaka bene kw'omosangererekano Connected Africa Summit ase ase egete ogotumeki bwe chinchera chi'ekerero. Omoitongo. Gwatebire ng'a Nairobi agakaretire otiso echio. Nabo gwantebia? Onye wakati narokire mbwate kende road show. Bono oroche egasi eye buna buna gwakamosoetie egasi eye, tinana korora magenderero ande onsi. Enyomba yoka eria y'obosae, nore mokaye oyio ng'a nere nyamusi, nore nogoetia ekebusi, magenderero ande taiyo abanto bande bare chigasi chiabisi, igo baga ba amagenderero are emechie yabo. Anga nore ninche mama omwabo ondusirie ekebusa ime amaomo ime, abang'ina bande igo rero bakwabusa gochia magega. Ng'a inche inyakwabusa gochia bosio ntabuse mpaka kaa omogongo ninki? Nakanire, nakanire ng'a amang'ana aya aya aye bono naye kwabeire egetuno ki'omwana one, naye oruete omwana one gose na oboruminati. Gose naki okaruete omwana one gochia iga abwo ng'a nobosani obwo, ntaroti matunda, inche nagokanire pi ng'a nakanire pi nore mbwane naende tobasa kweba, otache gocha bwane inche naende kabere. Lakini omanyete omong'ina aye namang'ana ye family etakere okore ki? Mang'ana family ki? Oisaranse omwana ogo na mokore ki mokogamba ng'a Mang'ana family ki? toigwane. Onye gokomoa advice ya obosani obwo, tokomoa rende advice ng'a obesa obo okonyora tata, naye ebange bwo, igo okoba iga akoba obosani obwo ere oro eteni. Omanyete bagoteba iga, omoibori omuya noyo okoagacha. Iga bono oroche tindi koagacha, torochi rende naye bono, iga bono gwatebire ng'a tindi koagacha, nkorigia omwana one, ntagete kobeka omwana one buya airane eraini boronge boronge, gwakanire, nakanire bono naye naki kweroka erieta. Korokwo producer to Victor. Producer to Victor. Producer. Nkorokwo Machuki, lakini eri neri obosani. But ase ofisi eria yane bakonoka producer Victor. Erio erieta riao rironge? Nkorokwo Victor, producer Victor. Producer Victor. Neri obosani? Machuki. Machuki? Aye Machuki, ntegerere. Kwairire omwana one Nairobi, matunda ande taiyo narorire. Tata, gaki nagosoroire, moakere bono esimi inche ndore omwana one bwone iga aiga, ase eng'encho timaeti nore ne chibesa echi kwamoinerete gose ne nechio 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 oboruminati chichikombogania omwana one, gaki ntegerere bono onyigwe matuki, inyigwe pi buna omoibori buna mama omwabo mokaya. Onye mokaigwanaine na mokaye oyo, kwanyigure? Ndetere bono omwana oyio one, inche naende nakanire amang'ana ayio y'obosani ninkanete, ninkanete ng'a manyinga ayio y'obosani, inche nasometie omwana one achie kobera abisi, nere atware etiemu echi nkotebiwa ng'a chitiemu bakoenda babana. Sawa tiga aminyoke. Alafu mom, huyu kijana mwambie afanye vitu zake venye zinastahili. Last time hivyo ndio alianza mchezo huko nyuma, sijui alitengene, alikuwa anatengeneza nini akapasua kioo. Sawa mwana. So mwambie aangalie vitu zenye anafanya. Acha nicheji mama. Haya bwana. Haya. Ah, wa, wana atwakine town bori. Ah. Tirochiririe kiagwete bono narora nkebeka omanyete chumbi chikonya gosoa nyomba bono narora nkebeka iga abwo iga nari gekoba buya. Igo gwakorokire omochando? Eeh bono nakorokire bono nokobeka bweka. Tenakobiringia gokobugia naende oroche risaku omanye ng'a otari gosareka. Mwana one achanye kwegambia bara ndomanye gontebia. Omanyete omong'ina narakoborie kwanza, ebinto ebi bing'ina nakonyire mokaye obo, rika amagoro ng'a tanya gogotebia. Biribi ebi, chianga. Neba bono ekero agotera, tanya kong'ana nesiri, naende nesiringi. Ebinto ebinge inche ngomokora ki? Inche ngomosapoti. Naende ekero akobugia amatera aya aya, tanya kong'akana. Igo nkomokonya tu, ebinto ebinge nkomokonya. Erinde onye gokomokonya nakanire bono, tiga achie atige pi, ache ka. Egasi, chigasi ne chinyinge chigotangaswa chiretio, chigasi ne chinyinge machuki. Bono rirorio nore naye, iga aye ogakonyete omoibori oye onye tobegeti nonye na esogisi, ewe nonye na esogisi Omanyete tobegeti. omong'ina inche nkwa history yane, ase narure natambe, macha komokonya igo, inche nakorete ki? Nafirite that pain. Inche bono nakanire, naga nagokaniri pi, buna nagotebirie ng'a nore naye okweboyia kwao otabegeti esogisi, nakanire tigana na omwana one pi. Tigana na mokaye one. Aye omong'ina nakoborie, Omanyete ng'a nkorote ki okobekera socks? Orakereria rinkorakera. Gekoroto ki gose negekoroto onde ote? Omanyete ng'a nkorote ki eke? Kere brown gose mbrown bakoroka ekebariri. Inki naende naende ninki? Ebinto ebinto sai buna bire iga, mbire mang'ana a socks. Oroche rende? Torochi rende bono ebinto mwachakire korenta, nabio ebi kwarentaire moka nakanire ebi kwarenteire omwana one mpaka onye ebikoroto bikobekerwa chisocks, kwamanyire goteba ng'a mbiri kobekerwa. Iga bono onde ntoncho ntoonchoretie omwana one, bono nakanire. Etalenti ya omwana. Nakanire. Bono omochanga kobwate rende, narorire mbuya naende togosarasaria eriso onye kwomana. Aya, bono torochi buna ekebago ekebe iga keretete eshape embe, abageni baraiche bakumi, nki eki naki bono enyomba eye ere iga, bono nogokabeka iga iga iga, nario enyomba ekororekana smart, togoakania erangi. Bono torochi rende naende gokobeka igo, bono yaorokire ng'a ebundi egenderere kobekerania eplasta eywo igo, aere lakini erisa ngocha are, ngocha are atotebie nki togokora. Mambia rende tokorora naende mobeka beka iga mokure, ekero reke gwachete erisa akoomana. Bono, gogoakerania oakerania ng'ora, omochango oywo gwakerania buya rende tobasa gosara. Sawa tiga nkerose. Aya naende egasi yaye bono. Sawa. Ah, kai, mukai. Ke, ke, ke. Buya mono, buya mono, ke, ke. Kwairanire ndoche. Ke, ndi kwairanire. Ah, bana aba mokare gose naki okoirana otari gocha nokwana isonga ng'aki omanye ng'aki abokire ta. Ya naki naboka bono mambia nateba naki. Eh? Ntarakora kende. Eh. Gwakarire buya ng'aki Nairobi. Ng'aki ngwafaulu naigwe nkwagenda korora abasani. Omosiki. Eh. Abanto barenge aria Nkorengi bakatenga bori. Eh? Tindi rahisi. Aye nigo osigete. Ah, karabeka. Mwana one, aye naye manyete ogoro korora ebinto ebi. Tindi rahisi. Hmm? Ke ke ke. Ng'ai mogotoa ekerogo na toikaransa. Aisuru, intwe na abasacha nabo tokogamba amatene na iga ntokogwa. Eh. Kai mbuya tore. Bono iga nabokire iga, konya nesokire iga naboka ntirimboke gochia aria ngende korara rabirire amato aria, erinde ase nararinyoka atagete kobeka chinyeni, naboka ngende ndabarabie iga, erinde moroserie ntokonya kogora chinyeni. Nonye rende nachiete esabari igaa Nairobi. Omanyete omokwana oria Samson. Samson. Samson omogere. Oria ari ng'umbu. Tware Nairobi. Kai. Tware Nairobi interview. Karate. Omongwana no Eh, nero okorete interview. Igo nere no omosiki. Yaya. Abanto aba bamang'ana bakonya korika bakora chi interview. Omonto obwate egasi engiya. Kai, kai, kai. Maitagante ikontenera gotera ko. Bono, bono, bono ari gwa tobo, bono ari gwa ng'aki bagoteba. Nairobi. Bono ari kwa bandoka pi. Nairobi. Eh? Bono yani nimbwate omonto ndaenete. Ah, Ng'irega, ong'irega. Bono, bono naremire, bono riori eke ekeegwa eke iga. Eke bono gwakeirire are. Igo nagogetigwe. Ah, bono tiga toreme, tiga toreme. Bono, Lakini rende nonye nabo. Amang'ana are na andete igaa bono. Kai, ande amang'ana. Ee, omanyete ekero nagenda Nairobi, rende bono natiga amang'ana gete kare kagende kagaa. Igo nanyorire amang'ana ng'a morembe tore abanto igaa mono mono kwanza ase efamiri yane. Omanyete buna buna botambe nimanyete ng'a omanyete oboamate bwa mama na Nyamusi. Bokari konya koba buya igo timanyeti. Lakini rende amang'ana nanyorete, esimi nkoakire buna bono, buna ande Nairobi cha cha cha, gose nigo ase rikoro, rituko ndire akararete isiko timanyeti. Yaani taraire nyomba mwane, mama nigo akosete, agachia akarara isiko. Oh, lakini gaki tata bono, inche bono ngaminto bono. Eti Nyamusi akarara isiko. Omosubati one nkoreta nabekanie. Igo bono tindi korwa machiko bwane igo. Ng'aki omwana oyo atachete antebi. Kai. Kega ninkande inche bono oyo. Inki ogokora iga? Ase inwe ndore koora iga, nobwatererete minto tori kogenda. Gwancha orogende seino, tobwenereti gotoka. Toka seino na seino. Nyaboke naye toka bwoo. Bwane nacha goika nkwanere momura ominto. Tikwabokire omwana one? Buna naboka. Gaki tokorenera riboba omwana oyo. Egento egetang'ani ntete koragotebi, ntete gogosaba okwabera ng'a mosonde. Omoitongo. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park.